Assalamualaikum Ibu. Waalaikumsalam Ibu. Perkenalkan, nama saya Prawasari. Di sini saya dinas dari jam 2 sampai jam 8 malam nanti ya Bu. Iya Ibu. Apakah benar ini dengan Ibu Melia? Iya Ibu. Bagaimana kondisi Ibu saat ini Bu? Saya agak susah nafas saya, batuk saya susah Ibu. Kayaknya ada dahaknya gitu Bu. Ya udah. Di sini Bu, tujuan saya untuk melakukan tindakan dan mengajarkan Ibu nafas dalam, mengeluarkan. Di sini saya akan mengajarkan Ibu dengan teknik nafas dalam dan batuk efektif ya Bu. Saya membutuhkan waktu 5-10 menit. Apakah Ibu bersedia? Iya, saya bersedia Ibu. Sebelum saya melakukan tindakan, sebaiknya saya memasang APD dan mencuci tangan terlebih dahulu ya Bu. Iya Ibu. Permisi Ibu. Iya Bu. Sebelum melakukan tindakan, sebaiknya mencuci tangan dengan 6 langkah dan memasang handscoon. Permisi Bu, sesuai dengan perjanjian kita tadi ya, saya akan melakukan dan mengajarkan teknik nafas dalam dan batuk efektif pada Ibu ya. Kalau begitu Bu, saya akan mengubah posisi Ibu terlebih dahulu dengan posisi setengah duduk ya Bu. Apakah Ibu bisa duduk sendiri Bu? Masih belum Bu, tapi saya butuh bantuan Ibu ya Bu ya. Kalau begitu saya bantu ya Bu. Permisi Bu. Bapak bersandar Bu. Bu, ikuti yang saya lakukan ya Bu. Sebelumnya buka masker terlebih dahulu Bu. Tarik nafasnya Bu, lalu buang Bu. Kita lakukan 3 kali ya Bu. Sekali lagi Bu. Sekali lagi Bu. Nanti saya bilang batuk, Ibu harus batuk ya. Yang pertama tarik nafas Bu, lalu keluarkan sambil batuk ya Bu. Sebelumnya Bu, sebelum saya mengajarkan teknik batuk, saya akan mencontohkan yang terlebih dahulu ya Bu. Yang pertama tarik nafas, setelah itu baru batuk. Kayak gitu ya Bu. Bisa Ibu? Bisa Ibu. Kita coba ya Bu. Tarik nafas Ibu, lalu buang Bu. Ibu, sekali lagi ya. 1, 2, 3. Keluarkan Bu. Tindakannya sudah saya lakukan Bu. Bagaimana perasaan Ibu setelah saya memberikan teknik batuk efektifnya Bu? Alhamdulillah ya Ibu. Jika ada kendala atau dahak Ibu masih ada, nanti jangan lupa lakukan tindakan yang saya ajarkan. Jika Ibu tidak bisa, nanti Ibu bisa minta tolong memanggil saya ke ruangan dengan dibantu keluarga ya Bu. Kalau begitu terima kasih atas waktunya. Saya mohon izin ke ruangan dulu ya Bu. Permisi Bu. Setelah melakukan tindakan, kita membuka APD terlebih dahulu dan jangan lupa mendokumentasikan hasil tindakan dan cuci tangan. Setelah melakukan tindakan, kita membuka APD terlebih dahulu dan jangan lupa mendokumentasikan hasil tindakan dan cuci tangan.